La musique. Ah, chante encore, chante, chante. Mon âme a soif des bleus éthers. Que cette caresse arrachante enrompe les terrestres fers. Que cette promesse infinie, que cet appel délicieux, dans les longs flots de l'harmonie, l'enveloppe et l'emporte aux cieux. Les bonheurs purs, les bonheurs libres l'attirent dans l'or de ta voix, par mille douloureuses fibres qu'ils font tressaillir à la fois. Elle espère, sentant sa chaîne à l'unisson si fort vibrer, que la rupture en est prochaine et va soudain la délivrer. La musique surnaturelle ouvre le paradis perdu. Hélas, hélas, il n'est par elle qu'en songe ouvert, jamais rendu. Obsession. Un mot me hante, un mot me tue. Je l'écoute contre mon gré. À le bannir, je m'évertue. Il me suit, toujours murmuré. À l'ancien chant de ma nourrice, je le mêle pour le soupir. Mais, redoutable adulatrice, la musique en fait un soupir. J'ai gravi alors la montagne pour l'étouffer dans le grand vent. Jusqu'au sommet, il m'accompagne. Il y devient un gémissement. Je demande à la mer sonore de le changer en bruit de flot, plus plaintif et plus tendre encore. Hélas, il y devient sanglot. Je tente, comme un dernier charme, le silence enchanté des bois, mais je le sens qui devient larme dès qu'il a cessé d'être voix. Ce qui pleure ou ne se peut taire est sans moi le remords. Oh non, c'est un souvenir solitaire, au plus lointain de l'âme. Un nom. Le fleuve, à Albert-Émile Sorel. Vous ne révélez point la destinée ultime aux défunts dans la nuit pêle-mêle noyée. Dieu seul peut suivre au loin jusqu'à l'extrême abîme le fleuve entier des morts qui roule sous nos pieds. Les beaux yeux, les grands cœurs, les fronts pleins de rêves, les couples escortant Juliette et Roméo, tout le reste humain vers la brumeuse grève, silencieux et froid, glisse au fil de l'eau. Décorant l'avenir que le présent lui voile, l'humanité regarde au ciel plus haut que soi. Sans le jour l'azur, pendant la nuit l'étoile, symbole du bonheur que lui promet sa foi. Hélas, tout corps vivant semble un radeau qui passe, en route sans fanal pour l'infini sans port. Mais courte est notre vue, et Dieu nous fit la grâce de ne la point tourner du côté de la mort. La fontaine de Jouvence. Madame Louise la Belloni. Rends la sève aux heureux, naïades de Jouvence. À leur rapide jour donne un long renouveau. Retourne pour eux seuls le fatal écheveau, dont le fil mesuré vers les ciseaux s'avance. Ceux-là n'ont pas connu le soupir de l'enfance, l'austère appel du vrai, l'altier défi du beau, le tourment d'y répondre et l'attrait du tombeau, pour le front sans appui,
pour le cœur sans défense. Le ciel lointain des yeux ne leur a pas fait mal. Ils n'ont connu qu'un proche et clément idéal. Et les regrets en eux ne sont pas des blessures, mais les martyrs du rêve issus du souvenir, inclinés vers la fosse aux promesses plus sûres, craignant tous les amours, n'osent pas rajeunir. L'indulgence. À Émile Albert. L'indulgence est tendre, elle est femme. Ceux qu'un faux pas, même expie, dans le monde jamais diffame, lavent leur front dans sa pitié. Humble sœur aux longues paupières, pour l'homme, fut-il criminel, tandis qu'on lui jette des pierres, elle garde un pleur fraternel. S'approchant du cœur plein de fange, de scories épaisses et de fiel, pour l'assainir, elle y mélange cette larme au monde du ciel. Mais, loin d'y remuer la honte, comme les injures le font, elle attend que l'amour remonte et que la haine tombe au fond. C'est alors que, de sa main douce, élevant ce cœur épuré, elle l'incline sans secousse et lui pardonne. Il a pleuré. Contraste. Ce pauvre a végété comme une ortie immonde, sans mer ni soleil, méchant, triste et battu, sans jamais soupçonner qu'il existât au monde quelque chose ayant nom l'amour et la vertu. Maintenant, vieux et seul, tout le jour il se couche, au revers d'un fossé, morne les pieds pendants. Il tend sa main sordide en pleurant d'un œil louche, et, juste Dieu, je crois qu'il prie entre ses dents. On lui promet le ciel, à lui, chien qui se vautre. Et pour l'heure et sa fin, quête au hasard du lieu. Il n'en pourrait jouir qu'en devenant un autre. Mais l'être que voilà, qu'en ferais-tu, mon Dieu? Dis, je me suis trompé, j'ai failli, je l'avoue. Seulement mêlé sous le plus laid contour, le moins d'âme possible avec le plus debout. Mon œuvre est repoussante, injuste et sans amour. Et cependant, voici qu'une admirable fille s'avance. Elle a 16 ans, son visage est vermeil, sa chevelure au vent se soulève et scintille, comme une cendre d'or dans les feux du soleil. Sa bouche est une fleur à quelque Éden ravi, sa grâce embaume l'air de sa chanson joyeuse. Le printemps de la terre et celui de la vie, d'une double jeunesse anime ses grands vœux. On dirait que l'amour provenait sa poitrine, d'ailes de papillon a formé ses pastels. On dirait qu'elle est née en un lit d'églantine, du plus tendre baiser des deux premiers mortels. Elle a vu ce vieil aronie de tout le monde. Elle s'est arrêtée au milieu du chemin, puis elle a sur son cœur penché sa tête blonde, la pitié dans les yeux et l'aumône à la main. Quelle épreuve ton œuvre à la raison prépare, quelle énigme pour elle en des traits si divers. Elle accuse ta main brutale, inique, avare, sans oser, ô mon Dieu, condamner l'univers. Hélas, il faut mourir pour comprendre ces choses. Si toutefois la mort n'emplit pas le tombeau, dans l'unique dessein d'alimenter les roses, virement éternel de l'horrible et du beau. L'artiste, à Maurice Albert. Imaginer, c'est faire à son gré toute chose,
à franchir les effets de la lenteur des causes, ne plus subir son sort, mais le pouvant choisir, voir enfin le bonheur naître du seul désir. Maître et dispensateur du temps et de l'espace, c'est hâter ce qui tarde, arrêter ce qui passe, et dans un ciel intime embrasé de soleil, étendre l'infini des horizons vermeils. Imaginez enfin, c'est jouir sans mélange, c'est laver l'idéal éclaboussé de fange, c'est parfaire la vie, en embellir le lieu, c'est rebâtir le monde avec plus d'art que Dieu. Mais quasiment ce monde improvisé s'écroule, il est fait de nuées, il flotte et se déroule, si frêle. Vient au cœur une secousse, un bruit, un rien, tout se dissout et le charme est détruit. Nous voyons s'abîmer notre opulent royaume, et son peuple inventé s'enfuir, léger fantôme. Alors, en nous, tout le réel impur, cette vase émergence souille nos lacs d'azur. Des coups de vent brutaux en rompent la surface. Le rivage enchanteur se dissipe et s'efface. Et, vaine ombre engloutie, avec ce vain décor, des rêves assombrés la flotte aux poupées d'or. Heureux qui peut soustraire aux tempêtes du monde, pour le clouer en soi sa vision profonde. Surtout heureux l'artiste, il pense avec vigueur et pose devant lui les songes de son cœur. Un marbre, un bout de toile en est dépositaire. Il ne veut pas devoir tous ses biens à la terre, mais, pliant la nature aux formes de son choix, il a le beau dans l'âme et l'âme à fleur des doigts. Amour d'enfance. Si loin que de mes anges remonte le cours, j'ignore en quel avril mes premiers amours sont pour ma joie au monde et ma douleur éclose. Ces penchants de l'enfance sont d'insondables causes, serait-ce que, là-bas, dans l'inconnu séjour, où nous nous préparions au baptême du jour, pendant que j'y dormais peut-être à côté d'elle, de son cœur assoupi, quelques vagues étincelles, en tombant sur le mien l'a brûlé pour jamais. Je suis né, je l'ai vu, et déjà je l'aimais. Je n'oublierai jamais l'aurore de ma vie, où, dans un sombre enclos, mon enfance a servi de venir au dehors la splendeur des étés, et le concert tentant de leur libre gaieté. Alors, comme un oiseau qui traîne sous son aile, résigné, le fardeau d'une flèche mortelle, j'allais sur le vieux banc, sans murmurer, m'asseoir. Je pleurerai, pensais-je, avec elle ce soir. Muette et sans témoin, ma timide souffrance avait pour confidente une longue espérance. La voir dans 15 jours, si d'indulgents hasards conspiraient au festin qu'attendaient mes regards. Enfant sauvage et pâle, effrayé par le maître, je veillais pour la faire en mon âme apparaître. À l'heure où les nouveaux, dans l'horreur du dortoir, sous leur suaire froid couvrent leur désespoir. Sourd au précoce appel de la muse indomptable, je m'appliquais, penché sur cette aride table, où le vieux Pythagore, avec un doigt d'airain, grava de ses calculs le monument chagrin. Mais, malgré moi, sans cesse, une plus chère image traversait doucement l'obscure et froide page. Celle pour qui mon âme explorait ces déserts, sous leur sable ennuyeux faisait sourdre des vers, et les vers jaillissaient sur ce fraîche et doré, harmonieux miroir de sa grâce adorée. Et, néfaste au labeur dont elle était le prix, elle effaçait en moi ce que j'avais appris. Mon brave cœur d'enfant rêvait avec délice que d'atroces bourreaux m'infligeaient des supplices pour me faire abjurer mon invincible amour. Il serrait les écrous,
à chaque horrible tour. Fier, je chantais « Je l'aime ». Il versait l'eau bouillante. Je confessais plus haut ma tendresse vaillante. Mes os craquaient, tant mieux. J'insultais la douleur. Je l'aime. De la poêle infernale chaleur dans mes veines courait. Je criais « Je l'adore ». Mes yeux en s'éteignant le savaient dire encore. Mais je rêvais aussi qu'Émile était là, et qu'à ses pieds, mourant, je râlais. Me voilà. Voyez, meurtri, rompu, broyé par la torture, parce qu'ils veulent tous que je vous sois parjure. Ils m'ont dit « Meurs ou cède ?» Et j'ai répondu « Non ». J'ai pour ciel un regard et pour symbole un nom. Qu'il est loin l'écolier, qu'elle est loin son idole. Ah, combien cette idylle innocente était folle. Pourtant, hélas, en vain mon orgueil s'en défend. Quand j'y pense aujourd'hui, je redeviens enfant. Désenchantement. Elle fut Cérès en personne, quant à ses blonds cheveux cendrés, elle eut ce jour-là pour couronne donner les simples fleurs des prés. En la voyant tordre la gerbe autour de son front droit et court, et la fixer d'un œil superbe sur sa nuque à son chignon lourd, j'avais cru que le ciel antique veillait au salut de ses dieux, qu'une déesse de l'Attique ressuscitait devant mes yeux. Mais elle a changé la coiffure, où la nature épousait l'art. Son élégance agreste et pure n'était-ce qu'un jeu du hasard. L'enchanteresse est toujours blonde, mais elle a tout à coup cessé d'évoquer, avec l'ancien monde, l'idéal dont je fus bercé. Cette perfide évocatrice m'a rajeuni durant un jour de 2000 ans, puis par caprice m'a vieilli d'autant sans retour. Elle souffle comme une lampe le rêve qui m'a fasciné, et voici qu'à nouveau je rampe dans l'affreux siècle où je suis né. Le premier amour. J'admirais écolier l'enfant brune au front blanc. Déjà je vous aimais, puérile folie, où germa le levain de ma mélancolie. Hein, j'ignorais alors ma fortune et mon rang. Dans la taverne on peut, sans regret, sous le banc, répandre le gros vin dont la cruche est remplie. Quand le plus léger trouble en dénonce la lie, et se verser un vin plus limpide et plus franc. Mais esclave d'un fil trop décevant arôme, dont encore aujourd'hui le souvenir l'embaume, mon cœur pour s'en défaire a dû longtemps pleurer. Il a su rejeter cette liqueur perfide. Il se reconnaît libre et sent trop qu'il est vide. Pourquoi nul amour vrai n'y peut-il plus entrer? Rien n'importe que l'amour. Je ne sais pourquoi ma pensée a mis dans sa lutte insensée avec l'âpre inconnu qui reste son vainqueur, l'unique emploi, l'unique idéal de la vie. Puisqu'il suffit qu'au monde une enfant me sourie pour me remplir le cœur.
Mais je ne sais pourquoi j'aspire au stoïque et sublime empire que prend ta volonté, Zénon, sur la douleur. Me rendre invulnérable, absurde vœu, folie, puisqu'il suffit, hélas, que cet enfant m'oublie pour me briser le cœur. Le pardon, pour peu que votre image en mon âme renaisse. Je sens bien que c'est vous que j'aime encore le mieux. Vous avez désolé l'aube de ma jeunesse. Je veux pourtant mourir sans oublier vos yeux, ni votre voix surtout, sonore et caressante, qui pénétrait mon cœur entre toutes les voix, et longtemps ma poitrine en restait frémissante, comme une lutte solitaire encore émue des doigts. Ah, j'en connais beaucoup dont les lèvres sont belles, dont le front est parfait, dont le langage est doux. Mes amis vous diront que j'ai chanté pour elles. Ma mère vous dira que j'ai pleuré pour vous. J'ai pleuré, mais déjà mes larmes sont plus rares. Je sanglotais alors, je soupire aujourd'hui. Puis bientôt viendra l'âge où les yeux sont avares, et ma tristesse un jour ne sera plus qu'ennui. Ouais, pour avoir brisé la fleur de ma jeunesse, j'ai peur de vous haïr quand je deviendrai vieux. Que toujours votre image en mon âme renaisse, que je pardonne à l'âme au souvenir des yeux. Sereine vengeance, vous qui m'avez, dans l'âge où d'autres sont joyeux, fait assez de chagrin pour me rendre poète, vous par qui j'ai, dans l'âge où vivre est une fête, vu la vie à travers les larmes de mes yeux. Je ne vous en veux plus, tout finit pour le mieux. Voilà que l'avenir à me venger s'apprête. La fleur se fane au vol des jours que rien n'arrête. La gloire éclot et dure en d'immuables cieux. Pour mon âme autrefois, où seul est-il le monde, mais j'ai plongé depuis dans l'infini la sonde, et mon âme se mêle à l'immense univers. Et, tandis que les ans nous révèlent les peines, le temps qui fond d'un socle à la beauté des vers, pâlira votre forme avec les formes vaines. Pitié tardive. Il fallait être bonne au temps où je souffrais, quand j'étais plus crédule et que j'avais des larmes, lorsque j'obéissais comme un vaincu sans armes, lié si follement par des serments si vrais. Madame, en ce temps-là, c'était vous que j'aimais. J'ignorais le mensonge hallucinant des charmes. Vous avez ébranlé mon cœur de tant d'alarmes, que j'aurai le bonheur sans y croire jamais. Un abîme éternel, infini, nous sépare. Ah, le baume tardif de vos lèvres s'égare. Plus rien n'y peut fleurir qui n'ait un goût de fiel. Adieu, laissez mon cœur dans sa tombe profonde. Mais ne le plaignez pas, car s'il est mort au monde, il a fait son suaire avec un pan du ciel. Un couple heureux.
Sous la lampe qui dort dans la paix de la chambre, j'aime à passer la main sur le front des enfants, comme un duvet soumis au doux attrait de l'ambre. Ma tendresse est docile à leurs yeux captivants. Et je tourne, en flattant leur chevelure blonde, le stérile soupir de mes sens édomptés, vers la couche bénie où les douleurs fécondes ont accompli la fin des chastes voluptés. Vous vous aimez, vos cœurs se sont choisis l'un l'autre, sincèrement à faire et donner au grand jour. Vous ignorez la fange où le désir se vautre, les réveils en sursaut des mendiants d'amour. Moi, je n'ai point orné le désert de ma vie. Je mourrai sans avoir dans mes bras emporté, comme une tourterelle au colombier ravi, une vierge enlaçant de fleurs ma liberté. Rebelle au joug secret d'un penchant invincible, je vais seul, et je songe avec des pleurs aux yeux. Ce bonheur terrestre est cependant possible, des espoirs des rêveurs et des ambitieux. Peur de nuire. Si je n'avais peur de t'ouvrir, l'abîme où se perd ma pensée, si je pouvais, sans t'assombrir, te prendre à mi-humble et sensé pour fiancé, si mon cœur n'avait pas souffert des refus qui l'ont fait sauvage, s'il n'avait, hélas, découvert que l'espoir d'un nid à notre âge est un mirage, je te dirais, viens m'apaiser, viens, je n'aurai l'âme assouvie que par ton virginal baiser. Enseigne aux songeurs qui l'envient ta simple vie. Mais il me faut demeurer seul, penché sur des livres moroses. J'ai fait ma tente d'un linceul. Laisse-moi le fond noir des choses. Garde les roses. Ô cieux, je l'aime avec mélancolie, sans prier Dieu de nous unir, car plus elle devient jolie, plus sa grâce est près de finir. Tout bonheur savouré s'altère et couvre un soupir anxieux. J'aurais fait mon choix sur la terre, je ne posséderai qu'aux cieux. Combien de couples en ce monde se sont lassés de leur amour. Et si la tendresse est profonde, meurt-on tous deux le même jour. Mon cœur est déjà solitaire, sitôt qu'il pressent des adieux. J'aurais fait mon choix sur la terre, je ne posséderai qu'aux cieux. Bienséance. Bien que sa mère fût absente, j'entrai, n'y voyant aucun mal. Ma visite était innocente, oh, plus qu'un tour de valse au bal. Je pris sa main gaiement offerte. Quel bonheur! Mais, hélas, pourquoi, devant la porte grande ouverte, s'assit-elle si loin de moi? L'amitié que j'avais rêvée, tout en mon âme refoula. Ô fille trop bien élevée, je ne méritais pas cela. Mon cœur, mieux que ta camériste, veillait sur toi. Que craignais-tu? Devrais-tu savoir qu'il existe d'autres gardes que la vertu?
les rideaux. J'ai peur, ô ma voisine blonde, depuis 7 jours, le temps qu'il faut à Dieu pour faire un monde, hélas, tous les matins j'attends. Vous étiez la gentille aurore, que mon lever je saluais. Tout le matin j'épie encore, et vos rideaux restent muets. Vous ai-je paru téméraire? Le soupir ne dit pas l'espoir. Suis-je trop timide au contraire? Le regard doit oser pourvoir. Ciel, ces rideaux, joie infinie, les voici qui tremblent un peu, au toucher d'une main bénie, où semble hésiter un aveu. Que ma longue attente l'achève de révéler votre retour, que ce voile qu'elle soulève soit la paupière de l'amour. Deuil de cœur. Quand je saurai qu'on vous marie, que vous n'avez pour vos amis qu'un entretien sans rêverie, où le soupir n'est plus permis, qu'après un oui réglé d'avance, il ne nous restera de vous ni la fraîcheur de l'ignorance, ni votre petit nom si doux, qu'il faudra vous dire, Madame, tandis que le maître et seigneur vous dira sans façon, ma femme, comme un orgon de belle humeur. Mû de pitié plus que d'envie, sur votre tombeau nuptial, je prendrai pour toute ma vie le deuil de mon jeune idéal. La beauté fait croire. La foi, l'antique foi dans mon âme a péri. Et maintenant je sonde à tâtons la nature. Mais je regrette, hélas, la sublime imposture qui, dans l'ombre déserte, offre au cœur un abri. Et j'y crois de nouveau quand vous m'avez souri. La nuit m'épouvantait, cette aube me rassure. Quand je ne vous vois pas, l'inconnu me torture. Paraissez seulement, et mon mal est guéri. Un sourire de vous, et le bonheur m'inonde. Je ne peux plus douter qu'une main sur le monde, par pitié comme un baume a épanché l'amour. L'espérance a raison de ma raison rebelle. Sans retour, aimez-moi, je croirai sans retour à la bonté de Dieu qui vous créa si belle. Lecture à deux. Lorsque tu lis les vers, je ne les saisis pas. C'est toi le vrai poème et le seul qui me touche. Ensemble adorons-les, mais lisons-les tout bas. Les vers, quand tu les dis, ne valent pas ta bouche. Ta grâce en les servant les trahit à la fois. Tes lèvres font rêver au satin des corolles. Et dans leur souffle cher la beauté de la voix fait oublier au cœur la beauté des paroles. Immortel. La douceur de la voir m'attache seul au jour. La douceur de l'entendre enchaîne à l'air ma vie. Au bonheur de l'aimer, je me livre et me fie. Mais sur quel fondement repose mon amour? Que demain, qu'aujourd'hui, sans pitié, sans retour, à ses lèvres soudain la pâle maladie
ravissent leur fraîcheur avec leur mélodie et voilent ses yeux vifs et tendres tour à tour. Aurais-je ainsi perdu ce que j'adore en elle? Oh, non, ce qui pour l'âme embellit la prunelle, c'est un rayon d'en haut ici-bas reflété. Et, modèle incréé de toute créature, le beau, dans ce qui passe, attestant ce qui dure, imprime à la fleur même un sceau d'éternité. Dans l'éternité, au fond noir du passé, les principes du monde, à d'insondables fins soumis, débrouillaient leur miel et aveuglément féconde, ils façonnaient la terre, hélas, où ne se fondent nul Éden aux amours promis. Des monstres au long col rampent, troupeaux farouches, de la pesanteur prisonniers. L'aile s'ébauche étend vers le ciel, elle y touche. De l'herbe éclot la fleur devient la bouche. La femme apparaît, lys dernier. Nos amours sont sans doute infiniment anciennes. Nos âmes ont pris corps 100 fois. Mes yeux cherchent les tiens, mes mains cherchent les tiennes. Et je t'appelle, hélas, partout sans que tu viennes, sans connaître encore ta voix. Depuis qu'est né l'amour, j'en ai connu la chaîne, le lien caressant, jamais. À peine, quand l'argile eut pris figure humaine, ton âme eut-elle fait de la beauté sa gaine, que dans l'inconnu je t'aimais. Par l'espace, au hasard de la cime et du gouffre, mon cœur vers toi s'y est lancé, comme la flamme court sur la trace du soufre. Et, si loin que tu sois, quand tu pleures il souffre, à ta fortune fiancée. Car sa chaîne est rivée à ton intime essence, les innombrables éléments dont ta bouche est pétrie depuis ta naissance, pour une mutuelle et secrète puissance, ceux de mes lèvres pour amant. Comme l'abeille aux fleurs emprunte leur arôme, et, charmeuse exquise à son tour, change en durable miel la sève qui l'embaume, que mon sang épuisé survivra à chaque atome, tout imprégné de mon amour. La forme en vain retourne au néant qui l'appelle, la matière et l'âme ont pour loi fournir à l'amour une proie éternelle. Oui, sous les vents, la pluie et les sourds coups de pelle, ma cendre frémira pour toi. Ah, le cours de maison. Ah, le cours de maison ne peut que faire envie. Je ne maudirai pas le jour où je suis né. Si Dieu m'a fait souffrir, il m'a beaucoup donné. Je ne me plaindrai pas d'avoir connu la vie. De la félicité que j'avais poursuivie, je trouve à cet horizon si aujourd'hui borné. J'attends, calme et rêveur, ce qui m'est destiné. Qu'importe l'avenir, mon âme est assouvie. L'arbre de ma jeunesse était ambitieux, fou d'espoir et de sève, hélas, et les orages, secouant sa verdure, en ont semé les cieux. Mais le doux souvenir et le glaneur des âges, et l'oubli n'a jamais si bientôt effacé, qu'il ne reste une fleur dans le champ du passé. Le coucher du soleil. Si j'ose comparer le déclin de ma vie à ton coucher sublime au soleil, je t'envie. Ta gloire peut sombrer, le retour en est sûr. Elle renaît immense avec l'immense azur. De ton sanglant linceul tout le ciel se colore, et le regard funèbre où luit ton dernier feu. Ce regard sombre et doux
dont tu couves encore, le lys que ta ferveur a fait naguère éclore, est triste infiniment, mais n'est pas un adieu.